nothing we can do. Hej, przyszedł czas na nowy film z serii Tutorial 3 w 1. Dzisiaj pokażę Wam 3 makijaże wykonane paletą Morphe The Jaclyn Hill Palette. Pierwszy makijaż to elegancki look w połączeniu zieleni i czerwieni. Zaczynam od delikatnego zaznaczenia załamania powieki beżowym cieniem. Następnie sięgam po ciemnozielony cień, który w palecie wygląda prawie na czarny, jednak nałożony puszystym pędzlem oddaje piękną, zgaszoną zieleń. Blendowuję go głęboko w załamanie powieki i delikatnie rozciągam w zewnętrznym kąciku. Następnie korektorem wyrysowuję granice katkuj, zaczynając od wewnętrznej części powieki i kończąc na 3/4 długości załamania. Błyszczący zielony kolor nakładam na połowę powieki ruchomej, zaczynając od zewnątrz. Wewnętrzną część natomiast oświetlę szampańskim odcieniem. Przechodząc do dolnej powieki, puszystym pędzlem nakładam odcień rudego brązu. Kolejno bordowy cień nakładam przy samej linii rzęs. Blenduję ze sobą oba kolory i przy użyciu płynu Duraline i bordowego cienia tworzę eyeliner i wyrysowuję wyciągniętą kreskę. Przyklejam sztuczne rzęsy i przechodzę do makijażu ust. Używam lipki tu marki Nabla w odcieniu Alter Ego. Jest to odcień pięknej malinowej czerwieni. Prezentuje się skończony makijaż, który uważam, że idealnie oddaje kolory świąt, dzięki czemu będzie świetną wersją glamour na końcoworoczne okazje. Drugi makijaż to najbardziej subtelna wersja z dzisiejszego filmu. Utrzymany w dziewczęcych kolorach będzie idealny na co dzień. Zaczynam od zaznaczenia załamania powieki. Następnie ten sam beżowy cień nakładam czystym pędzlem na całą powiekę. Odrobinę ciemniejszym kolorem zaznaczam linię rzęs i wyciągam delikatnie w zewnętrznym kąciku, tworząc efekt cat eye. Ciemnobrązowy cień nakładam jeszcze bliżej linii rzęs i rozcieram pędzlem typu pencil brush. Wszystko delikatnie blenduję. Na wewnętrzny kącik oka nakładam błyszczący różowy cień. She's given me these feelings that I've never felt before, but she will never. Dolną powiekę lekko zaznaczam fioletowym błyszczącym cieniem.
She's with somebody else and I will have to let her go. She will never know, na-na, never know, na-na. She will never know. Linię wodną rozjaśniam kredką w odcieniu nude, po czym rysuję delikatną kreskę czarnym linerem. Without knowing she did. But I guess that it will pass. Yeah, I can't be the only one who got lost inside the blue of those eyes. Po pomalowaniu rzęs na usta nałożyłam różową pomadkę marki Hahn. Po tym stwierdziłam, że odcień jest zbyt cukierkowy, więc dołożyłam na wierzch pomadkę z Golden Rose o numerze 17. Ostatni makijaż jest zdecydowanie najbardziej wyjątkowy i rzucający się w oczy. Żółto-beżowy cień blenduje w załamanie powieki. Następnie morski zielony nakładam puszystym pędzlem jeszcze głębiej aż po wewnętrzny kącik. Czarnym cieniem delikatnie przyciemniam załamanie powieki w jej zewnętrznej części. Rozblendowuję wszystko zielenią, po czym wyrysowuję odcięcie powieki od zewnętrznego kącika aż po sam wewnętrzny kącik oka. Powiekę rozświetlam jasnym, błyszczącym odcieniem. W wewnętrznym kąciku ląduje jasny szampański odcień. Znów tworzę swój własny eyeliner, tym razem w odcieniu błyszczącego fioletu. Po wyrysowaniu nim kreski zdecydowałam się stworzyć bardziej graficzny efekt, dlatego też powstały kształt obrysowuję czarnym eyelinerem. Dolną powiekę podkreślam błyszczącym ciemno-niebieskim kolorem, który na skórze wygląda trochę bardziej jak fiolet i następnie czystym pędzlem blenduję jego granice. Na linię wodną nakładam czarną kredkę i delikatnie ją blenduję. Przyklejam sztuczne rzęsy, a na usta nakładam neutralny kolor, czyli Vanilla Queen marki Nabla. Aby nadać ustom wymiaru, zdecydowałam się nałożyć na wierzch odrobinę błyszczyku. Uważam, że ten makijaż byłby idealną imprezową opcją.
Podsumowując, paleta jest bardzo wszechstronna i można stworzyć nią nieskończoną liczbę makijaży. Napiszcie koniecznie w komentarzach, który z przedstawionych looków najbardziej Wam się podoba. Dzięki za oglądanie, dajcie łapkę w górę jak zwykle, aby mnie wesprzeć i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, hej!